Tekisa hi rhandza ku khensa mufambisi wa ntirho mi le ku fambiseni hi ndlela ya vutlhari hi khensa swinene na le ka malandza ya Xikwembu mufundhisi Marunga kwala kusuhani malandza ya Xikwembu lawa ma nga kona haleno a xikarhi ka hina ha mi xeweta hi vito ra Yesu amen ndhavezita wa hina ndhavezita Mninginisi ha mi xeweta hi vito ra Yesu na mukhanselara va hina. Lavo rhandzeka va nge le ku tirheni hi matimba. Amen. Na patu leri a ni taku hi rona ra hala Xingwedzi hayi ri kahle ku le ku tirhiweni swinene. Amen. Se hosi a yi katekisi ku ya emahlweni. Ni xeweta vaprofeta a xikarhi ka hina, mathicara, madokodela, vaapostola na vavhangeli. Aleluya! Na vaapostola. Na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Hi lava ku ya a ritweni ra Xikwembu. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa ni xeweta na vandyangu hi ri karhi hi ku chavelelekani. Xiyimo xi te tani, yanani mahlweni mi chaveleleka. Amen. Xikwembu a xi hi endli hi tintswalo. Hi reti ku ya twa rito ra Xikwembu. A ni tali ku lehisa ngopfu ka tindhawu ta ku fana na leti hi ku va zondha vanhu loko u lehisa ka tindhawu ta ku fana na leti. Amen. Hosi a yi hi pfuni. A hi yeni hi ya pfula tibuku ta hina eka buku ya Timotiya wa vumbirhi chapter number 2 hi ta hlaya eka verse number 3 hi hlaya na verse number 4 ni ta yi hlaya haleno yona yi hlayeka hi ndlela leyi yi ri na wena amukela ku xaniseka ku fana ni nhenha leyinene ya Kreste Jesu. Loko nyimpi ya ha lwiwa, ku hava nhenha leyi pfaka yi ya tirha swa le kaya, hikuva ku navela ka yona lokukulu i ku tsakisa loyi a yi rhambeke ku ya lwa nyimpi ya kona. Mo ni tlhela ni yi hlaya nakambe. Na wena Amukela ku xaniseka ku fana ni nhenha leyinene ya Kreste Jesu. Loko nyimpi ya ha lwiwa, ku hava nhenha leyi pfaka yi ya tirha swa le kaya, hikuva ku navela ka yona lokukulu i ku tsakisa loyi a yi rhambeke ku ya lwa nyimpi ya kona. A hi pfaleni matihlo ya hina. Xikwembu ha khongela hi vito ra Yesu, teka ndzhawu moya lowo kwetsima a wu fambafambi exikarhi ka hina. Rito ra wena ri hlayiwile ri lava ku hlawuteriwa, hi kotisi hi vito ra Yesu. Amen. Ni lava ku ya dyondzisa eka nkarhi lowu. Ehansi ka nhlokomhaka leyi nge, Mi Lwela Ku Tsakisa Mani? Laha hi hlayeke kona, muapostola Pawulo u tsalela Timotiya mhaka leyi, a ku, Timotiya n'wananga, tiyisela maxangu ku kotisa mina. Kumbe ku kotisa hina, u fana na nhenha leyinene ya Kreste Jesu. Loko nyimpi ya ha lwiwa, ku hava nhenha leyi pfaka yi ya ekaya yi ya kamba swa le kaya. Hikuva loko yi ri ku lweni ka nyimpi, yi lwela ku tsakisa loyi a nga yi rhamba ku ya lwa nyimpi ya kona. Se na hina loko hi ri karhi hi hanya aka misava leyi, hi hanya ka misava leyi ku nga na nyimpi, mara nyimpi leyi hi lwaka, hi lwela ku tsakisa loyi a nge le henhla-henhla, ku nga Xikwembu xa hina. N'wina mi lwela ku tsakisa mani? Aleluya! Loko hi langutisa evuton'wini, malembe mo tala lawa mi nga ma hanya a ku ri malembe yo tsakisa vanhu. Mara eka siku ra namuntlha a hi cinceni hi sungula ku tsakisa Xikwembu. Mahanyelo ma mina na n'wina a ma tsakisi Xikwembu hi mhaka ya ku vanhu hi va tsakisile, mara vanhu lava hi nga va tsakisa hi vona va nga hi vavisa ngopfu. Vanhu vo tala leswi hi swi endlaku ho endlela ku lava ku tsakisa vanhu. Movha luwa mi nga wu xava mi ngo wu lava n'wina a mi endlela ku lava ku tsakisa vanhu. Swilo swo tala loko ho langutisa kahle-kahle a ho lava ku tsakisa vanhu. Kahle-kahle n'wina mi lwela ku tsakisa mani? Na sweswi ni nga yima kwala ni le ku chuhweni ku endzhaku ka 10 years tiko ra hina ri ta va ri tele hi valungu hi ku vanhu va le ku ti cincacinceni. Va vutise kwalamo kasi mi lwela ku tsakisa mani? Ayayayay ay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  swi ya swi ku swi cinca a hi tivi ku mi tsakisa mani. Halleluya! Va ka hina i nkarhi wa ku tsakisa Xikwembu. Hi va tsakisile vanhu swi ringene. Muapostola Pawulo a ku, Loko a ku ri mina, a ni ta ku ku nga vi na ku teka na ku tekiwa, hi mhaka ya ku loko munhu a tekile u lwela ku tsakisa nsati wa yena ku tlula Xikwembu. Loko munhu a tekiwile u lwela ku tsakisa nuna wa yena ku tlula Xikwembu. Se a ku, Mara hi mhaka ya ku vuoswi byi tele ngopfu, Tekani na ku tekiwa, vutomi byi ya emahlweni. Kahle-kahle n'wina mi lwela ku tsakisa mani? Aka ku tirha ka n'wina na leswi mi swi endlaka, mi lwela ku tsakisa mani? Vanhu va le ka competition, va le ku phikizaneni hala na hala, ene loko hi phikizana luya a ni tlula jealousy se ya pfuka. Loko jealousy yi pfuka vuloyi se bya nghena. Kahle-kahle n'wina mi lwela ku tsakisa mani? Loko mi mparini mpalelo ra n'wina mi lwela ku tsakisa mani? Aleluya! Mi lwela ku tsakisa mani? Heyeyeyeyeye swa tika swilo. U ta va vona vomhani va ka va bana tinhloko, nhloko yi le ku hlohlonyeni, a ku tshikiwi ku luka, ku busy ku ku la ku tshuviwa nhloko, mi lwela ku tsakisa mani? Ku kerha ke? Hi ku swi le ku tikeni. Ayayaya, mi lwela ku tsakisa mani? Loko hi ku i mi khongelela ku pfakiwa tiwiki, u twa inge Haleluya! Mi lwela ku tsakisa mani? Mpahla leyi mi nga mbala mi yo kolota, tintangu leti mi nga mbala mi yo kolota, hey, lumba leyi mi nga mbala mi yo kolota, ene se yi humi na sevene la hi ku mpfa mi ya tihunyini hi yona, mara ya ha hakeriwa, kasi mi lwela ku tsakisa mani? Haleluya! I nkarhi wa ku tsakisa Xikwembu. Vanhu hi va tsakisi swi ringene, a hi vuyeliwangi hi nchumu, hi yo luzekeriwa. Mi lwela ku tsakisa mani? Mi lwela ku tsakisa mani, kokwana? Mhani wa mina, kasi n'wina mi lwela ku tsakisa mani? Tirhumu leti nga laha kahle kaya mi ringana kahle na ta vayeni ti kona mara ku le ku makuweni mani kasi mi lwela ku tsakisa mani haleluya yindlu yi ngeteriwa yi za yi nga ha mi nga ha swi twisisi kasi yindlu leyi ku humelele ya ha ta lava lwangu reri hi ku yeleyi hi ku yindlu ya kona loko se ku yi makiwa yi va na yo yi ku yi tifulela hi yoxe ku benda phela yi ku yi tifula kasi mi lwela ku tsakisa mani khensa leswi Xikwembu xi ku nyikeke swona mi lwela ku tsakisa mani mi lwela ku tsakisa mani sweswi mi nga kwalaho swo foma swikweleti hi ku lava ku tsakisa vanhu loko n'hweti yi hela munhu wa hlayela ka ku hi a ri yexe a nga pengi ku hlayeriwa mali ya ku loko ni teka liya ni yisa kwihi kasi mi lwela ku tsakisa mani mi lwela ku tsakisa mani va kona vakokwana la Loko n'wina mi za mi denda mi vuya mi bebuli huku, huku ya ko yi yo kolotiwa. Kasi ka kokwana mi lwela ku tsakisa mani? Mi lwela ku tsakisa mani? Ey. Kona hina va ka timeni mo ni swi vekisa sweswo. Phela loko hi cata a hi swa hina swilo leswiya swa valungu. Hi lero hi cata hi mbarisana tiringi ivi hi tlhela hi lovola. Ni va ni durheliwe ngo ni katse swi swimbirhi a ndhawu yin'we kasi hi lwela ku tsakisa mani. Hambi swi nga ri ku pfumeleni hi le ku koketeleni ma kasi hi lwela ku tsakisa mani. Ene se swa hi vavisa swa hi tshikelela hi twa ingaku hina hi yo tela ku hlalela van'wana haleno misaveni hi hina vo hlupheka ngo va fanisa hi hina vusiwana. Hayi a ni telangi ku tsakisa munhu wa misava leyi mara ni teli ku tsakisa Xikwembu lexi nge le tilweni. Loyi a nge le nyipini a nga pfi a kamba le kaya ku ku endleka yini, u lwela ku tsakisa loyi a nga n'wi rhuma. Mina na n'wina hi rhumiwile hi tilo, hi rhumiwile hi va tilo ku ta lwa nyimpi ya ku vanhu va ponisiwa emisaveni. Rito ra Xikwembu ri ku loko moya wun'we ntsena wu pona i ntsako lowukulukumba ematilweni. Tilo ra tsaka, Xikwembu xa tsaka hi ku hundzuka ka munhu wun'we ntsena, kasi n'wina mi lwela ku tsakisa mani? Mi lwela ku tsakisa mani? Hetani mfundhisi Mashava nga ta mi zondha vanhu. Praise the Lord. Hayayayayaya. A hi ngo hi le ku kumeni ka swin'wanyani la. Okay, a hi tweni. Timotiya wa vumbirhi chapter 4. Switsundzuxo eka Timotiya. Hi ta hlaya eka verse number 9. Ni ta fika na yona eka verse number 15. Ni lava ku mi komba ku vanhu hambi mo va tsakisa swa tika. Aleluya. Vanhu hambi mo va tsakisa swi endla yini? Swa tika. Oh, praise the Lord. Twanani eka Timotiya wa vumbirhi chapter number 4 verse 9 ku fika aka 15. Pawulo u ri eka Timotiya, Endla hi matimba leswaku u ta haleno ka mina ku nga ri khale, hikuva Demasi, hi ku rhandza ngopfu swa misava leyi, u ndzi balekerile a ya eTesalonika. Kresken u yile eGalatiya. Ma va twa ku se va le ku fambeteleni. Na Tito u yile eDamatiya. I Luka ntsena la saleke na mina. Ku yo sala Luka ntsena, lavan'wana va balekile, lava ni zama ku va tsakisa. Tana na Marka haleno. Hikuva u swi kota ngopfu ku ndzi tirhela. Marka wa laviwa, wa tirhela loyi. Tixiko ndzi n'wi rhumele le Efesa. Loyi wa rhumeka loyi. Loko u ta, tana ni jazi leri ndzi nga ri siya na Korpo le Trowasi. Ni tibuku, ngopfu-ngopfu leto songa ta madzovo. Alexandra mufuri wa swa koporo u ndzi onherile ngopfu. Hosi yi ta n'wi tlherisela hi leswi a ndzi endleke swona. I Pawulo a vulaka leswi phela. Na wena u tivonela eka yena, hikuva u lwile ngopfu ni dyondzo ya mina. A hi voneni vanhu lava la. Ku na lava nga famba va sukela muapostola Pawulo. Se u ri eka Timotiya, Timotiya n'wananga, ni kombela ku u hatla u ta haleno, hi ku heyi, vanhu va ni sukerile. Ku yo sala Luka ntsena. Va byeleni kwalamo ku hambi vo suka, Luka u ta sala. Ayayayaya. Mi ngo ku na Luka wa n'wina evuton'wini, u ta sala. Na kwala ndyangwini Luka u ta sala, loyi a nga ta tiyisa papa va ndyangu na vana. Ku na Luka. Haleluya! U ri ku yo sala Luka ntsena. Tana na Marka hi ku wa tirhela. Xikwembu xa ku tisela na Marka wa wena. A ku lavan'wani va tsutsumile. Twanani u vula mhaka yin'wana u ri u nga rivali na jazi ra mina. Ayayayayaya i xikombiso lexi. Praise the Lord. A hi ra mina i xirhami xi nga ba ra mhani mfundhisi. A ni lweli ku tsakisa munhu. A ni hi tekanini. A hi swona. We are married in community of property. Se loko se xi ba xirhami no teka re ra vona ni mbala. A a ni a ni lweli ku tsakisa munhu. Hi ku loko se xi ya ni nghena xirhami ni ri le xibedhlele ni ta va ni ri nexe le ka ICU leyi n'wina mi nga ri kona mi tlhela loko mi ta mi nga ti na tibanana mi nga ti na maapula mi nga ti na leswiya na leswiya a mi endli kahle n'wina loko munhu a nga pfukangi ma ti humelerisanyana mahewu mara loko a dischargiwa ma ha ti na wona mahewu mi ta n'wi pfuxela na wona kaya vhiki leriya ro sungula na ra vumbirhi loko munhu a ha ku vuya xibedhlele a mi fanele mi tisa leswi a mi tisa swona na maapula na tibanana loko ma ha ya le xibedhlele le mara vanhu va ze va va nyamalarile se twanani Paul u ri ni kombela ku u ni tela na jazi ra mina swi vula ku jazi leri a ku ri jazi ra khale na ku tshemba na ku pfumela ku na ku hlakalanyana a ri hlakarini a ku jazi u nga ri siyi tana na rona i ku mbalelo ra muapostola Pawulo a nga mbaleli ku lava ku tsakisa vanhu u ri tana na jazi ra mina a ku u ta na tibuku ta mina ngopfungopfu leta to songasonga ta dzovo a hi tibibele te ta khale a ri na tona na a teka tona vutomi byi ya emahlweni lavo tsutsuma va tsutsumini mara maluka a sala se hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa a ka ha ri nkarhi wa ku hanyela ku lava ku tsakisa vanhu a hi tsakiseni xikwembu xa hina loko ni tirha a ni tirheli ku tsakisa vanhu ni tirhela xikwembu xa mina halleluya loko mi endla swilo emakaya mi nga endleli ku tsakisa vanhu endlelani ku tsakisa xikwembu xa n'wina ku ya emahlweni mi tihanyela mi khensa hi leswitsongo mi nga na swona a mi lweli ku tsakisa munhu na loko ku ri hava swa titiya na na xinkwa mi pfuka hi mukapu na vana va ta va va kha va kula a mi lweli ku tsakisa vanhu halleluya vanhu mi nge va tsakisi vanhu mi nge va koti swi nga endla ingaku ma va tsakisa namuntlha mara mundzuku va ta mi jikela halleluya langusa lava mi nge le kusuhi na vona kwalano loko ku ri na munhu loyi a nga mi hleva ngopfu hi vona valava loko mi lava ku vona munhu wa nghozi ngopfu evuton'wini loko hi hetisa xikhongelo lexi hi ya hi hangalaka hi ya makaya mi ya exivonini lexi mi nga na xona laha kaya mi ta n'wi vona munhu wa nghozi ngopfu mi nga rivali homework leyi fambani loko mi fika kaya mi nga se za mi endla leswiya na leswiya fambani mi kongomi xivoni mi ta vona munhu wa dangerous kasi mi lwela ku tsakisa mani mi lwela ku tsakisa mani van'wana a va lolohi ku fika lomuya ti lomuya ti-tavern lomuya laha ku xavisiwaka byalwa wo twa ku xi fikini xitirhi va ku xitirhi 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 ku presiwa byalwa mani byi tala ndhawu liya hinkwayo liya ku namuntlha mi ta nwa mi za mi karhala mi kuma mobile fridge leya so yi tele byalwa ku wo nghena u ri karhi u nwa nghena u ri karhi u nwa nkarhi wolowo a kaya ku hlakali ku hlakala na kumba wo finingela phela loko ku za ku hlakala kumba se swi tiki ngo xi tiyi ngo xi lexiya kumba movha luwa mi wu finingelaka wa rini ma loko ku za ku boxeka na kumba mhani se swi onhaki ngopfu ku boxeka na kumba mara le munhu u le ku preseni le i xitirhi mara le kaya le nsati na vana ve le ku rileni. Kasi mi lwela ku tsakisa mani? Mi lwela ku tsakisa mani? Ene va tata va va momelana va endla ingaku vanghana va n'wina va mi rhandza, va byani va nyamalala. Hlangana na ku tikeriwa va nyamalala. Kasi n'wina papa mina mi lwela ku tsakisa mani? Cincani mi hundzuluka mi sungula ku tsakisa Xikwembu. Kahlekahle mhaka ya mina yi la ka ku tsakisani Xikwembu. Leswin'wana hi swi vonile, mara tsakisani mani? Tsakisani Xikwembu. Mi lwela ku tsakisa mani? Mi lwela ku tsakisa mani? I nkarhi wa ku hi tsakisa Xikwembu. Ene ku tsaka ka Xikwembu i ku hundzuka ka n'wina. N'wina a mi tlheleli ndzhaku, tlhelelani kerekeni. A mi vona swivono mi tlhe mi profeta n'wina, mara kwala ndleleni mi ku swi thya. Ene siku mi ngo yo swi thya, a swa ha ri ku fambeni swilo. Vuyani, vuyelani ka Yehovha. Xikwembu xa mi lava. A prodigal son. Jaha leriya ra vusopfa leriya eBibeleni, loko ri vona ku se ti bihile, ri ri, Mundzuku ni ta pfuka ni ya aka tatana. Ni ta fika ni ku ni dyoheli tilo na, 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 na wena. Se ni, ni, ni pfuni. Hambi wo ni endla un'wana wa malandza ya wena kwala kaya, ni nga ha kumi ti-benefit leti a ta vun'wana. Mara tatana a ku, Hayi, u fita ku dlayeriwa rhole wena. A dlayeriwa rhole. Ambarisiwa na xingwavila swi va kahle. Lava a va ri laha kaya va ku, Ha, papa, hina i khale hi ri na n'wina kwala, a mi se tshama mi hi endlela swilo leswi. Va ku, A ni n'wina ni tshama na n'wina kwala. Se loyi a lahlekile se u vuyile. Leswi nga laha na n'wina i swa n'wina, mi vilelela yini? Aleluya! Kasi mi lwela ku tsakisa mani? Mi lwela ku tsakisa mani? Ene vutomi lebyi nga le ku hi hlupheni sweswi i vutomi bya ku hi la ku ni la ku rihisela. Ma ma swi twa leswi ni vulaka swona sweswi? Okay, a swi fambangi kahle swa mina na nsati wa mina. Se ni tlula ni nghena ka relationship yin'wana ku loko nsati wa mina a ni vona a ni vo ku vutomi byi ya mahlweni kasi no fositela swilo swi le ku tikeni. Ivi na lowa xisati ku ha hi la ku va vona ku hina va ha vulavurisiwa hi vanhu hina kasi hayi mo va ku fositeleni na n'wina a ku na ku rhula lahaya ndzeni laya kasi mi lwela ku tsakisa mani yimani kwala mfundhisi Mashava mhaka yi kula ni yi tisa i ku n'wina mi lwela ku tsakisa mani ka tinhundzu leti mi nga na tona Mi lwela ku tsakisa mani? Pfuka ku xaviwa ti-tupperware tin'wana ti vekiwe na le henhla ka tiwediropo a swi se tshama swi phamela the swa expire swilo leswiya loko swi tshama nkarhi wo leha swi nga ri ku tirheni siku mi nga ta kuma swihavula mi ta twa swi ku phaphara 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 va byele kwala mu famba mi ya swi tirhisa mi phamela Swin'wana swi huma loko ku humelela hina vafundhisi na papa va laha kaya va se tshama va humeseriwa swona. Hi ko swi sungula ku tirha hi ku se ku fiki mfundhisi Mashava mi ta hi zondhisa hi vanuna va n'wina. O mhani mi ta hi zondhisa. Xifaniso xin'wana mfundhisi un'wana u ya ndyangwini loko a fika a endleriwa matandza. Loko a ri ku dyeni ka matandza ximbyanyana xo fika xi ku tandza na xona se papa wa muti va khoma ximbyanyana lexiya hi nenge va ba xi ku pye ku u dya matandza u mfundhisi wena na u ngo dya matandza u mfundhisi wena hambi mina ni tshama ni ni ma kuma kwala kaya matandza la u mfundhisi wena u ngo dya matandza u dya matandza Mfundhisi wena, hambi mina ni tshama ni makumu. Ku dya vafundhisi ntsena. Mfundhisi wena. Va byeleni kwala mi ngo hi nga zondhisi malandza ya Xikwembu. Va swekeleni matandza vanhu lava. Na loko ho va hi vhakini swi nga va hlamarisi. Tindlazi letiya ta kahle a va ti tirhisi, mi va tirhisela tona vo papa lava. E na ti-tray tetiya ta kahle ku na loko hina hi fika swi nga va hlamarisi va swi tiva ku ha swa masiku hinkwawo. Ni tsakisiwe hi papa van'wanyani kun'wanyani ku decorate-wini ku vitaniwa lava decoration ku ri na masofa ma xiyimo xa le henhla laya. Se papa lavaya va fika va tshamanyana tlhelo a henhla ka nchumunyana wun'wana a wu ri kona. Se un'wana u ri, Tshamani henhla ka masofa lawa mi titwisa. Va ku, A ni na mhaka na wona, swi koho kaya musi leswi. Ni right masofa, a swi koho kaya na tshama le kaya le. Va languseni kwalano, mi ngo swi kona le kaya le. Na tshama. Mi ta hi zondhisa. A swi humi swilo leswi kota ku tshamiseka. Amen. Swi tirha nkarhi wa ha ri kona. Phela thayela ra movha loko u ri veka ngopfu ri nga ri ku tirheni mi kuma ku ha na mathayela ni ma vekini na wo ma expire. Siku u ri vekela ku twe nge ra ha ri nyuwani xi ku pa u nge se fika ne le kwihi. Swa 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 onhaka swilo leswi. A swi tirhisiwi ene siku mi nga ta lava ku swi tirhisa mi ta kuma ku se swi humi fexeni. Ku ri n'wi mi nga sala na woho madyiwa lawa ma xikhale. Lavan'wani se ve le kule. Va vutiseni kwalano ro hetelela mfundhisi va ya tshama hansi. Mi ngo ka ya ha ri ko TV ya lunda kwala makaya. Mi ngo kambe swi nga endleka ma ha ri na yo ya TV. And a ma ha swi tivi no mi ta yi vekisa ku yini mi mi yi jikisanyana. Lunda a ri pfumeli mi jikisanyana. Ha ha va vutise mi ku kambe mi ya mi nga va ma ha ri na yona ke. Va byele la mukele kusuhi na vomu ku yi kona hi ku a ni la ku tsakisa munhu. Ni voni prophet la hi khongeleleni mfundhisi wa mina. Praise the Lord. Amen. A hi beleni rito ra Xikwembu mavoko. Xikwembu lexi hanyaka, Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi rhandza ku khensa ku vulavula ka wena ku fikela kwala. Ri rito ra Xikwembu loyi a nga na tindleve ku yingisa a yingisi leswi moya wu swi byalaka kereke. Va vulavule ni mfundhisi na vutomi bya munhu un'wana na un'wanyana evitweni ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Rito leri a ri ri ya tshama evuton'wini bya munhu un'wana na un'wana a hanya hi rona hi laha ku nga heriki evitweni ra Yesu. Amen.